Iya, brangko saja iya encol teka. Inggih, atur uningayang titiang kawéntenan bapan Barangkus sada gegesonan encol pesan I Brangkus nekawin genah pabiananipuné. Sengap sanget natat madé. Wih, Déwa Ratu Agung, cara kokokan maling, jeg sengap, merengang peliat, yuni I Brangkus, sahaja jangkep natad serana merupa madik. Kapangguh tanglunge ngambah. Manut samalih madaging kapining acepan yone I Bapan Brangkus, tangluk, iya to tampus yone maisi madaging manut kapining unteng tetujon. Kena jat, ya I Kidang. Pucuk dicinta ulam pun tiba, tak kusangka dan tak kuduga, to keto, Bapan I Brangkus. Saget ja kena jani cai pamekas, cai buron kidang. Nyara kuku suba mati. Bilih-bilih kacundukang olih Bapan Brangkus, kidange ane ada di tengah bang sungai, nyera kungku sampun kaparna mati. Ibi miriban kena tanglung jantos mati. Sangkaning egar, sangkaning liang, keneh yone I Bapan Brangkus mawastu misi ngomong, misi ngomel, yan turah basa cara jani. Eh, ne cai buron kidang. Uli makelo, uli pidan suba wake ngajap-ajap, jani suba tanang, jani suba gantine cai mati, miribang wake, ibi suba cai kena jata. Rasayang, rasayang, kadi punika. Enggal nyagjag I Brangkus saha sahasa. Kabatek dening rasa wareg tan pineda bungah tan nganggo kalablaran nega, ya I Bapan Brangkus jeg ngengalang gegesonan sahasa to ngangwang kita ya I Brangkus. Nyamat kidang laut mai. Tan pajemuga kajagjagin, kabatek, bilih-bilih kapaid ya, kaparikosa olih ia I Brangkus pamekas ia I Buron Kidang. Kapondok ya katatang. Kéngkén ja rasa liang iané sing nyidang ban lakar ngitungang bes kaliwat misi genang gending di sajeroning lantang pamargi, tatkalaning maid, tatkalaning natad ia I Buron Kidang. Di subaning neked jumah. Gelisin cerita, risasampun rauh di subané neked lantas di tongosé ané katuju, pamekas di pakubuan ia Bapan Brangkus. Tanglung laut kapegatin. Boya ja sios, inggian jaat, inggian bangsung tangluké punika kapegatin talin iané buina ja katingalin sing ja ada ané ngrunguang buin. Tur katingal ngalap don kacang kalahin. Mapan tali suba kapegatin, mapan sampun kasinanggeh kidangé suba mati, taler kakalahin, katingalin ngalap don kacang olih Bapan Brangkus. Tuara ada ngrunguang ia I Kidang. Nglantur uningayang titiang kawéntenan I Buron Kidang sané sampun kelés saking talinnyané, nénten wénten sané ngétangang, nénten wénten sané ngitungang malih. Kasengguhang suba mati. Mapan manut ri sajeroning panarka kasungguhang, inggian Buron Kidang punika jeg maulad. Suba pacrecet neltel ulad iané sampun kapastikayang pati. I Brangkus teka sanggah. Wih. Jeg marengang, liat iané teka I Brangkus. Wiréh I Kidang suba ilang. Buin melat kangin kauh kaja kelod. Marengang liat iané Pan Brangkus mapan ané kacingak, ané katelektekang sing ja ada, ané marupa Buron Kidang suba jeg ilang. Kapangguh suba melaib. Ané suba nyekala kacingak olih ia bapan brangkus saking kedohan, pih Déwa Ratu Agung cara sesengaké macucun jaler, jeg macuet, maundak batu, jeg pergi ia I Buron Kidang. Ngajukang inang manongklang becat malaing. Wih, Déwa Ratu Agung cara anaké lomba pacuan kuda. I Buron Kidang nongklang nyujur punika ngajukang inang becat pesan ia malaib. I Brangkus Gisu nguber ia ngencolang. Mawastu sada gegesonan, sada ngencolang ia I Brangkus, tatkaraning muru yata nguber ia I Buron Kidang. Don kacang mabrarakan sami. Ané karereh, ané karuruh olih I Brangkus, tuasing ja da lén don kacang ané kalangan mapésta, makejang, makejang, maamuran makejang ia mabrarakan. Pocol ia ngaé kal basa. Ané mula kal kaagenang sing ja misi lamin nyet iané dadi ja pocolé ngaba kada, mapan kal basa suba jangkep. Tinggal masak ané madan bé kidang suba bulan 4 nyaplir. Né kal tampah suba ilang. Ané ngwetuang metu rasa duhkita ten ja reredan mapan. Ané kabuatang, ané kasaratang, utamané ané lakar katampah. Ané suba kasayagoin basa, suba jeg makejang ilang. Ban belogé kanti kaceling. Ané ngranayang tuasing ja da lén sangkaning tambet dé kaliwat, kadi rasa belogé magandong, duh, ké ané ngranayang kena kacelih-celih. Mapangenan I Brangkus tan mapikolih. Rasa tan ja reredan setata makamen di sunduk jeg pragat nyesel mapan unteng tetujon Bapan Brangkus lakar mapikolih sakéwala nungkalit tan sida, tan sida ngemolihang ané madan asil.